माननीय मुख्याध्यापक, वंदनीय गुरुवर्ग आणि माझ्या प्रिय विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण भारताच्या पहिल्या शिक्षिका, मुख्याध्यापिका कवयित्री सावित्रीबाई फुले यांचा जन्मदिन साजरा करत आहोत. या कार्यक्रमासाठी मी मिस ग्लोरिया गोन्साल्विस, सेंट पॉल शाळेचे व्यवस्थापक, मुख्याध्यापक व अध्यापक वर्ग यांच्या वतीने आपणा सर्वांचे सहर्ष स्वागत करत आहे. सर्वप्रथम मी भारताच्या प्रथम शिक्षिका, मुख्याध्यापिका, स्त्री मुक्तीच्या, स्त्री शिक्षणाच्या प्रणेत्या क्रांतीज्योती सावित्रीबाई फुले यांना वंदन करते. त्यांच्यामुळेच आज मी शिक्षादानाचे कार्य करत आहे. होय, खरं आहे ते. त्या नसत्या तर मी व माझ्यासारख्या अनेक मुली आजही चूल आणि मूल धरून घरात बसल्या असत्या. मुलांनो, ज्ञानज्योती सावित्रीबाई फुले यांचा जन्म महाराष्ट्र राज्यातील सातारा जिल्ह्यामधील नायगाव या गावी 3 जानेवारी 1831 मध्ये झाला आणि म्हणूनच 3 जानेवारीला सावित्रीबाई फुले दिन साजरा केला जातो. या दिवशी स्त्रिया विशेष मानवंदना देतात. हा दिवस बालिका दिवस म्हणून देखील साजरा केला जातो व त्यांच्या कार्याबद्दल, स्त्री शिक्षणाच्या जिद्दी कार्याबद्दल कृतज्ञता व्यक्त केली जाते. आज सावित्रीबाई फुले जरी आपल्यामध्ये नसल्या तरी त्यांचे विचार, संकटाशी 2 हात करून जीवनात यशस्वी होण्याची त्यांनी दिलेली शिकवण, समाजात त्यांनी दिलेले योगदान आणि समाजामध्ये योग्य बदल घडवून आणण्यासाठी नेहमी झटणाऱ्या आणि स्त्रियांना नेहमी झटण्याचा धडा देणाऱ्या, तसेच एक पुरुष शिकला तर तो एकटा शहाणा होतो, परंतु एक स्त्री शिकली तर संपूर्ण कुटुंब शहाणं होतं, या घोषवाक्याने त्यांनी समाजामध्ये बदल घडवून आणला. याचा अर्थ समाजाने समजून घेतला आणि स्त्रियांसाठी शिक्षणाची दालने खुली झाली. अशा या थोर व्यक्तिमत्व लाभलेल्या सावित्रीबाई फुलेंना मानवंदना देण्याच्या या कार्यक्रमाची सुरुवात करताना मी सर सुनील यांना प्रार्थनेने सुरुवात करण्याची विनंती करत आहे. Having heard that lovely introduction, let us now have a short time of prayer as we always do. Let's sign ourselves in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. God, our loving Father, we praise and bless you for the gift of this humble yet inspiring personality of Mrs. Savitribai Phule to our state of Maharashtra and this nation at large. We thank you for all the unprecedented work she has done in the field of women's education with the support of her husband, Mr. Jyotirao Phule. We are grateful to you for blessing them both with the courage, zeal and determination to work tirelessly and selflessly for the empowerment of women, upliftment of downtrodden castes, and eradication of social evils like casteism, sati, etc. Thank you for giving this extraordinary couple the strong willpower to move on with their great mission, especially in the face of constant humiliation and persecution. We thank you that women today in our country are far more educated than before, but pray that the gender gap in education will continue to close. If it were not for their efforts, education of women in our country would have still been a far-fetched possibility.
Lord, we ask you to continue to bless the women all over the world, especially those you have put in our own lives as our mothers, sisters, daughters, wives, grandmothers, mother in laws, aunts, etc. We pray for all the girls, especially in rural areas, who do not get enough and equal opportunities to study and support their families. We also lift up to you all the women who are being exploited, abused, persecuted, and deprived of their basic human rights, that they may receive justice and deliverance from the hands of the oppressors. We pray for all the policy makers and law guardians, that they may strive unceasingly for the empowerment and protection of women worldwide. The majority of human rights violations across the world are acts of violence towards women. We ask your help to act so that we may become agents of transformation, willing to work to change systems and structures that have fostered and allowed such violence to continue to this day in our human community. Help us, dear Lord, to recognize your presence in the face of every woman who too is made in your image and likeness. Holy Spirit, reveal to women worldwide their true value and purpose in life. Give them the grace and the power of your Spirit to become all that they can be. And for this, may they continue to receive proper guidance and supports from the near and dear ones and others around them. We make this prayer to you, Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, your most beloved Son, our Lord and Redeemer. Amen. Mother Mary, intercede for us. Saint Paul, our dear patron saint, pray for us. As we are all aware, Savitribai Phule was the first female teacher in India and also the first person to start school for girls in India. But can you tell me one thing? Being a first thing in any field, is it so easy to do any task? And that too for a woman? Well, it's absolutely not. It's not so easy task. One has to undergo a lot of struggle to raise to the number one position in life. Even Savitribai Phule had to face a lot of struggle in her life. Well, to know about her life story, we need to go about 200 years back to 19th century. Savitribai Phule, the social reformer, who is considered to be one of India's first women activists, was born on 3rd January 1831 in a poor family belonging to the socially backward Mali community at Naigaon in Satara district of Maharashtra. Girls in those days were married off early. So, following the prevalent customs, the 9-year-old illiterate Savitribai was wedded to 12-year-old Jyotirao Phule in 1840, who went on to become a thinker, writer, social activist and anti-caste social reformer. Seeing her eagerness to learn, her husband Jyotirao taught Savitribai to read and write. Later, Savitribai underwent teachers' training at Miss Farah's institution in Ahmednagar. Simply speaking, Savitribai's education started after her marriage. Subsequently, Savitribai and Jyotirao started the first indigenously run school for girls called Bhilewada in Pune in 1848. Savitribai became the first teacher of the school. During her lifetime, Savitribai opened 18 schools and taught children from different castes. Savitribai and Fatima Sheikh. Fatima Sheikh was the first Indian Muslim teacher
who began to teach women as well as other people from socially backward caste. Savitribai also started the Mahila Seva Mandal to create awareness among women regarding their rights, dignity, and social issues. In the 1850s, Savitribai and Jyotirao Phule established two educational trusts, namely the Native Female School at Pune and the Society for Promoting the Education of Maha and Mangas, etc. In 1863, Jyotirao and Savitribai also started a care center called Balhatya Pratibandhak Griha, possibly the first ever infanticide prohibition home in India. While Jyotirao advocated widow remarriage, Savitribai worked tirelessly against evil social customs like child marriage and sati pratha. She was also associated with a social reformation organization called Satyashodhak Samaj, founded by her husband Jyotirao on September 24, 1873 in Pune. Savitribai Phule worked as the head of the women's section, and following the demise of her husband Jyotirao Phule on November 28, 1890. In 1890, she, a woman, lit her husband's funeral pyre. Savitribai's adopted son, Yashwantrao Phule, served the people of his area in Pune as a doctor. When the worldwide third pandemic of the bubonic plague badly affected the area in and around Pune in 1897, on that time Savitribai Phule was also contracted the disease while serving the patient and succumbed to it on March 10, 1897. If I briefly conclude the life story of Savitribai Phule, it is said that in the social and education history of India, Savitribai and her husband Jyotiba Phule stand out as an extraordinary couple. Well, born in a period when a woman's rights were never heard of and lower caste people were treated as untouchables. Well, this inspiring couples played a pivotal role in empowerment of women and upliftment of downtrodden caste. Wait. Let me end by telling you a very interesting thing about Savitribai Phule. She will always carry one extra sari while going to school. Well, she had to, because while going to school to teach a girl, people from her locality will throw stones, eggs, cow dung, garbage, etc. at her. So by the time she reached school, her sari will be covered with all this filth. Then she would change into a fresh sari, the one which she had carried to the school, and continue teaching. This happens almost every single day. Gradually, Savitribai gained the courage to respond to these insults from people saying, "I am doing the pious work of educating my fellow sisters. So, the stones and the dung which you throw at me seems to me as if you are showering flowers on me. May God bless you." We will now listen to a speech by Master Sanjay Bode of Class 9B
followed by a poem recited by Master Rohan Kopikar of class 9C. ज्ञान, शिक्षण. आज आपल्या सर्वांना शिक्षणाचे महत्त्व माहीत आहे. सर्वांना जाणीव आहे की शिक्षणाशिवाय आपले आयुष्य निरर्थक आहे. पण त्या काळाचं काय? जवळपास 200 वर्षांपूर्वी जेव्हा स्त्रियांना घराबाहेर पावलंही टाकण्याची परवानगी नव्हती, अशा या बिकट परिस्थितीत एका सामान्य महिलेने पुढाकार घेतला स्त्रियांच्या उच्च शिक्षणासाठी, स्त्रियांना शिकवण्यासाठी. कारण त्या स्त्रीला माहीत होतं की जर स्त्रीला विद्या प्राप्त झाली तर तिचा आत्मविश्वास वाढेल आणि समाजात स्वतःचे मत मांडण्याची क्षमताही वाढेल. आजच्या कार्यक्रमाचे प्रमुख अतिथी, माननीय गुरुजन वर्ग आणि माझ्या मित्रांनो, सर्वांना माझा नमस्कार. मी प्रसाद गोरडे आज क्रांतीज्योती सावित्रीबाई फुले यांची यशकथा सांगण्यास आपल्या समोर उपस्थित आहे. 18व्या शतकात जेव्हा स्त्रियांसाठी फक्त चूल आणि मूल एवढेच जे क्षेत्र मर्यादित होते, अशा या अंधारमय जगात सातारा जिल्ह्यातील नायगाव येथे 3 जानेवारी 1831 रोजी एका वाघिणीचा जन्म झाला आणि त्या वाघिणीचे नाव होते सावित्रीबाई फुले. सावित्रीबाई फुले हे नाव जरी ऐकलं तरी डोळ्यासमोर उभं राहतं त्यांचं प्रभावी प्रतिबिंब. अवघ्या 9 वर्षीच त्यांचा 13 वर्षीय ज्योतिबा फुले यांच्याशी विवाह झाला. ज्योतिबा फुले पुढे जाऊन एक समाज सुधारक बनले. त्यांनाही असेच वाटायचे की स्त्रियांनी शिक्षण घेतले पाहिजे, प्रगती केली पाहिजे आणि सावित्रीबाई फुले यांची शिक्षणाबद्दलची ओढ बघून ज्योतिबांनी त्यांना चांगले शिक्षण दिले. हातात हात घालून दोघे अखेर त्यांच्या ध्येयास साध्य झाले. स्त्रियांना शिक्षण किती महत्त्वाचे आहे आणि स्त्री शिक्षणाबद्दल समाजात जागृती पसरवण्याचे कठीण कार्य ज्योतिबा आणि सावित्रीबाई फुले यांनी केली. 1 जानेवारी 1848 रोजी मुलींसाठी पहिली शाळा उघडली गेली. या शाळेमुळे स्त्री शिक्षणास एक नवीन स्वरूप मिळाले. स्त्री शिक्षण ही त्या काळाची गरज होती बरं का, आणि याचीच जाणीव ज्योतिबा आणि सावित्रीबाई फुले यांनाच होती. म्हणून त्यांनी माघार घेतली नाही, हार मानली नाही. कारण त्यांना माहीत होते पुस्तकानं मस्तक सुधारतं आणि जे मस्तक सुधारलेलं असतं ते कोणासमोर नतमस्तक होत नसतं. म्हणून पुस्तक वाचायचं असतं. सावित्रीबाई फुले जेव्हा मुलींना शिकवायला शाळेत जात असायच्या तेव्हा लोक त्यांच्यावर दगड फेकायचे, शेण फेकायचे, पण त्या कधी डगमगल्या नाही. म्हणतात ना, जिसमें कुछ कर दिखाने का जुनून होता है वो ना आव देखता है ना ताव देखता है, बस मंजिल की तरफ बढ़ता ही जाता है. कसं सहन केलं असेल त्यांनी. पण याचाच परिणाम म्हणजे आज प्रत्येक मुलगी शिकू शकत आहे. बघा ना, अंतरिक्षात बघा, पंतप्रधान, राष्ट्रपती, डॉक्टर, इंजिनियर, आज प्रत्येक पदावर स्त्री विराजमान आहे. तिने किती प्रगती केली आहे ना. आणि स्त्रीची हीच प्रगती बघून माझा आनंद गगनात मावेनासा झालाय. सावित्रीबाईंनी प्रत्येक मुली आणि स्त्रीला एक नवीन जीवन दिले आहे. तर जाता जाता मी एकच गोष्ट सांगू इच्छितो की आपण आपल्या चांगल्या प्रयत्नांची ज्योत सतत तेवत ठेवली पाहिजे. जय ज्योती, जय क्रांती, जय सावित्री. धन्यवाद. नमस्कार, मी रोहन कोपीकर सावित्रीबाई फुले यांच्या कार्यात समर्पित एक कविता प्रस्तुत करत आहे. जरी काळोख्या वाटा तरीही चालत सदैव जावे, जरी काळोख्या वाटा तरीही चालत सदैव जावे, जाता जाता या ओठांवर गीत क्रांतीचे गावे. डोंगर वाटा तुफान लाटा तमा नसावी काही, थांब असावा मार्ग आपुला दिशा दिशातून दाही. स्मरण करावे क्रांती ज्योतीचे वाचून इतिहासाला, स्वातंत्र्याचा अर्थ खरा मग कळेल अक्षराला. हाती लेखणी अमुख्या नसती जर का आली तेव्हा, कळले नसते सूर्य उगवला
नभो मंडपी केव्हा. या ओठांनी सदैव गावी, या ओठांनी सदैव गावी सावित्रीची गावी. तिच्या प्रयत्ने आम्हा लाभली अमृताची वाणी. वंदन तिजला करूया सारे, वंदन तिजला करूया सारे. कर जोडून आता तिच्याच चरणी झुकता राहो माझा तुमचा माथा. तिच्याच चरणी झुकता राहो माझा तुमचा माथा. मित्रांनो, आज सावित्रीबाई जरी आपल्यात नसल्या तरी त्यांचे विचार आपले रोम रोम भरून टाकतात. आज प्रत्येकाने सावित्रीबाई पासून प्रेरणा घेऊन संकटाची दोन हात करून जीवनात यशस्वी व्हावे. समाजात योग्य बदल घडवून आणण्यासाठी नेहमी झटावे, तरच सावित्रीबाईंचे कार्य खऱ्या अर्थाने सफल होईल. धन्यवाद. Good morning, teachers and my dear students. It is said that gratitude is not only the highest of all virtues, but it is the parent of all virtues. It is my privilege to propose word of thanks to acknowledge contribution of all those who have worked hard for this program. I sincerely thank Sunil sir and Miss Gloria, who planned and organized the program so well. A big thank you to all the teaching staff, those who have worked behind the scene. Once again, a big thank you to one and all, and God bless you.